Nehemiah a lian 8. Ezra in mite tungah thukham sim. Kha sagihna hong cin ciangin Israel mite amau khuapi ciatah teng khin uh hi. Tua ciangin tui kongpi mai tualpi ah mi khempeuh khe khat khai bangin hong kikhawm tuah diam hi. Tua ciangin Topa in Israel mite tungah a piak ahi Moses thukham laibu pen laitheipa Ezra in hong paipih nadingin a gen uh hi. Tua hi-a a kha sagihna a ni 1 ni-in numei pasal le thuthei tel thei dinga kikhawm khempeuh mai-ah siampi Ezra in thukham laibu hong paipih hi. Tua ciangin amah in tui kongpi mai-a om tualpi lam maingatin zingsang tunga kipan sun ciang dong numei pasal le thu a tel thei ding mite zakin tua laibu sunga thute sima mi khempeuh in tua thukham laibu sunga thu kisimte limtakin a ngai uh hi. Tua ciangin thugen nadinga sing tawh kibawl tau tungah laitheipa Ezra dingto a, ama taklam pangah Mattithiah, Shema, Anaiah, Uriah, Hilkiah le Maaseiah ding uh a, a veilam pangah Pedaiah, Mishael, Malkhijah, Hashum, Hashbaddanah, Zekhariah le Meshullam a ding uh hi. Mi khempeuh sangin a sangzaw munah amah om ahih manin mi khempeuh muh theih dingin Ezra in a laibu a hong hi. A laibu a hon ciangin mi khempeuh a ding uh hi. Tua ciangin Ezra in a lian Pasian Topa thupha pia a, mi khempeuh in a khut uh lamto in, "Hi ta hen, hi ta hen," ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin a lu uh kunin lei maitang ngatin Topa a bia uh hi. Mite amau omna san ciatah a om sungun mite in thukham a tel theih nadingun Levi mi Jeshua, Bani, Sherebiah, Jamin, Akkub, Shabbethai, Hodiah, Maaseiah, Kelita, Azariah, Jozabad, Hanan le Pelaiah-te in a khiatna a gen uh hi. Amaute in Pasian thukham laibu sung panin a kitel takin sim uh a, a cihnopna a kitelin gen uh a, tua a kisim thute a tel nadingun a hilh uh hi. Tua ciangin a gam ukpa Nehemiah, laitheipa lah hi-in siampi lah ahi Ezra le mite a hilh Levi mite in amaute khempeuh kiangah, "Tuni pen Topa note Pasian adingin biakna ni siangtho ahi hi. A kap a mau om kei un," a ci hi. Bang hang hiam cihleh thukham kammalte a zak uh ciangin mi khempeuh kap uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "Tu-in ciah un, an lim tui lim ne-in thadim unla, a nei zo lote zong va kholh un. Bang hang hiam cihleh i Topa adingin tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un, bang hang hiam cihleh Topa hong piak lungdamna in note hong thahatsak ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Levi mite in mite gamdaisak a, "Daitakin om un, bang hang hiam cihleh tuni pen biakna ni siangtho ni ahi hi. Dah kei un," a ci hi. Tua ahih ciangin mi khempeuh an ne tui dawnin midangte a kholh ding le lungdama om dingin a ciah uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute tungah a kigen thute amaute in a theitel uh hi. A ni nih ni-in thukham sin dingin siampite le Levi mite tawh beh lutang khempeuh laitheipa Ezra kiangah hong kikhawm uh hi. Tua ciangin a kha sagihna pawi hun sungin sawlbuk sungah Israel mite a om nading thu le amaute in a khuapi khempeuh uh le Jerusalem ah tangko-in a kigensa bangin sawlbuk lam nadingin gamlakah pai unla, olive hiangte, gamlak olive hiangte le muising hiangte le a tehtam sing hiang dangte va sat un, ci-in a gen ding uh Moses tungtawnin Topa in a thupiakna pen thukham sungah a kigelh lam a mu uh hi. Tua ahih ciangin mite kuankhia-in tua sing hiangte hong pua-in amau innkhum zang ciat le a inntual uh le Pasian biakinn tual, tui kongpi tual le Ephraim kongpi tualah sawlbuk a lam uh hi. Tua hi-a salsuahna panin a hong ciahkik a kikhawm mite khempeuh in sawlbuk lamin tuate sungah om uh hi. Bang hang hiam cihleh Nun tapa Joshua hun a kipanin tua ni dongin Israel mite in tua bangin hih ngei lo uh hi. Tua hi-a amaute lungdam mahmah uh hi. Tua hi a, a kipat ni-a kipan a bei ni dong Ezra in nisimin Pasian thukham laibu a simkhia hi. Amaute in ni sagih sung tua pawi kham uh a, a ngeina om bangin a ni giat ni-in pawikhupna thupi kikhopna khat a om hi.